Учиме да читаме зборови. Ж, еж. Л, б, леб. В, з, воз. М, д, мед. Н, ќ, ноќ. Д, д, дзид. Б, в, був. Д, т, дете. С, л, н, слон. К, п, капа. С, р, н, срна. Л, п, лупа. О, г, н, оган. О, р, л, орел. М, с, маса. Ф, к, фока. З, м, ј, змей. М, л, в, молив. С, п, н, сапун. М, т, р, мотор. Ц, р, ш, цреша. С, н, ц, сонце. В, р, т, врата. П, т, л, петел. О, ч, л, очила. З, н, м, знаме. М, ч, к, мечка. Т, р, в, трева. З, ј,
K. Zajak. S, L, I, K, A, R. Slikar. J, A, G, O, D, A. Jagoda. D, E, L, F, I, N. Delfin. K, R, O, F, N, A. Krofna. Z, G, R, A, D, A. Zgrada. D, O, K, T, O, R. Doktor. P, O, L, Ž, A, V. Polžav. G, O, T, V, A, Č. Gotvač. M, O, R, K, O, V. Morkov. O, S, T, R, O, V. Ostrov. M, A, J, S, T, O, R. Majstor. B, O, L, N, I, C, A. Bolnica.